na tsoom me phooj ywg. Nyob rau sab no ces kaj ntug txoog, qab ntug ntsa iab ces muaj niag liab niag cuam quaj thiab kau zom zaws kho siab zim xwb na. Ntawm no yog peb tuaj mus nyob nkaum corona covid nyob rau puag sab Nab Poom, sab roob Pha Los Vaj. Sab no yog ib sab roob uas tseem muaj nas muaj noog, muaj liab muaj cuam kau zom zaws xwb na. Nej puas hnov thiab os, kau puag tim lub roob no tuaj xwb, deb deb hnov me me xwb na. Nas hoob twm los tshe zom zaws puag nram tso faj khaum no tuaj lawm, txiv faj khaum siav siav, nas hoob twm tuaj noj txiv faj khaum, tshe tig tog no tuaj xwb na. Sab no yog sab nyob ntsia tuaj mus rau puag nram zos Nab Poom Me na, zos Nab Poom Me yog nram qhov uas huab pw hav dawb paug nram no. Sab nram no kuj yog ib sab uas muaj qhov nyiaj qhov kub ntau, muaj npaum li xav Suav lawv yuav tuaj khut khub na. Yog leej twg nim no xav kom raug npaum li xav los yog xav kom muaj nyiaj ces tuaj mus nyob rau sab puag nram qhov huab pw dawb paug no na. Nyuam qhuav kaj ntug xwb cas thaij lab tsawm tsaus tsaus na. Sab tim no na, sab tim no yog sab uas npuab rau Nab Poom Loj mus rau sab Paj Xas mus rau sab Thaib na qhov no na. Sab no kuj yog ib sab uas muaj toj roob hauv pes zoo nkauj. Sab tim no lub roob puag tim no lawv hu tias roob uas Phaj Tsum, yog ib lub roob uas thaum ub Nkauj Nab thiab, Nraug Nab thiab Nkauj Ntsuab nkawd los mus so noj su nyob rau puag tim lub roob tim no. Sab no yog sab nyob rau uas sab hnub tuaj na, sab tim no hnub tab tom yuav tawm, liab ploog qab ntug ntsa iab daj rhuv tim no na. Sab no kuj yog ib sab uas tseem muaj toj roob hauv pes los tias muaj hav zoov hav tsuag loj zoo nkauj. Neeg kuj tsis tau coob heev thiab na, lub zos no neeg muaj thaj tsam li ntawm 40 tawm 8. Cov pej xeem los yog neeg nyob rau hauv muaj li 200 tawm leej neeg. Kuj yog ib lub zos uas nyuam qhuav los nyob tau tsis ntev thiab, nyob tau muaj 20 lub xyoo no lawm. Muaj hoob hias hoob ib hoob ob hoob peb txog rau hoob plaub hoob tsib. Sab tim no yog ib sab uas nyob rau npuab Pha La Vej, twb muaj ib lub roob uas lawv hu tias yog roob taub hau nyuj los yog roob taub hau uas kauv no sab no na. Yog lub roob uas roob zoo nkauj. Sab tim no tshav twb ziab lawm sab tim no. Cuam kaus los yog kua kaus puag pem lub kwj ha puag pem no tuaj na. Kaus deb deb ces hnov tsis tseeb heev na, tsuas yog hnov lim looj lim looj xwb. Qhov no rau pem deb thaj tsam li hais tias nim no uas 30 kilomev na qhov no pem na.